Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Жакъасеб передача, хӀурматиял телевизор балагьулел, дие бокьун буго бицине нижеца гьал гӀагарал къояз гьабизе байбихьараб цӀияб передачалъул хӀакъалъулъ. Щибха гьеб передача кколел унан, гьеб передачалда цӀар буго «Критикаялъул цӀал». Жакъа гӀемерисел гӀадамаз гӀайиб гьабула, нужецайила бакӀалъулаб телевидениялсан гӀадамазе букӀананиги, тӀаде ругел хӀакимзазе букӀананиги, гьабулеб толелъе букӀананиги, критика гьабулей гьечӀилан. Дида лъала, щивасе бокьула жиндие тун батӀисе критика гьабизе, цонигиясе бокьуларо жиндиего критика гьабизе. Дир учитель Шамил МухӀидиновас абулан, гӀадамазе кутакалда бокьулила лъугьа-бахъинал, драмай. Цинги гӀадамазе цӀодора гӀакъила рагӀиялдаса кутакалда бокьулила цо лъугьа-бахъин, гьеб бицине, бихьизайзилан. ХӀакъикъаталдаги хӀисаб гьабеха, жакъа гӀолеб гӀелалда цеве вукӀананиги, цинги цогидаб бакӀалде вукӀананиги цевеги вахъун, цо инсанас, цо гӀакъила чияс бицунев вугунани гӀакъилаб рагӀи, гьагъаб жо гьагъав чиясда рагӀун гурун тӀокӀаб батӀияб рагӀуларо. Жакъа дунги яги цойгиги, яги нужеда гьоркьоса цониго вахъун, халкъалъул ай гьаб майданалдего рагъизе лъугьанани, гьелъул хӀакъалъулъ дуниялда бугебщинав чияс бицуна. Дие «Критикалъул цӀалил» ор передачаялъул магӀна кколаро, жакъа киналниги къватӀи чӀвазавун, гьес гьавулеб хӀалтӀи бихьизайчӀого, цинги гӀадан инжитун, гьесул напс гӀодой гьору жойилан. Гьелъул магӀна ккола, цо дагьаниги гӀадамал хисиларидай, жодоцаго жидерго хӀалтӀудехун бугеб хашлъи биччанкӀутӀи букӀинаридайилан. Гьеб букӀана нижер аслияб мурад. ГӀемер бицун щияли, давайха халайзин нижер гьеб «Критикалъул цӀалил» ор передача, кинаб передача лъун бугели, нижеца росабалъеги ун бахъараб репортажалъ. Гьаб рубрикалда гъоркь батӀи передача кьеялъул аслияб мурад буго, нилъер районалда ругел цо-цо хӀалтӀухъабаца ва хӀакимзабаз жидерго хӀалтӀудехун хашаб бербалагьи гьаби. Гьел жиндирго рукъалъулги къватӀалъулги хӀалтӀаби гьарулел рукӀун, хъулухъалда гьечӀого, рачӀинчӀого, бокьа-бокьухъе хьвадулел рукӀин. Жидеда тӀадкъараб хӀалтӀи гьез тӀубазабулеб гьечӀолъи ва закон-къануналда рекъон хьвадун гуртӀи. Хасго гьеб унти нилъер районалда тӀибитӀун буго райцентралдаса рикӀкӀад ругел росабалъ. Ниж гьел росабалъе передача бахъизе щведал, гӀемерисел росабалъ къанагӀатги чи ватуларо хӀалтӀуда школазул ва ясли-ахалъул хӀалтӀухъаби гурунани. Суал бачӀунеб бугоха, хутӀаразда тӀадаб гьечӀищ жидеца тӀад вугев хӀаким Каримасулгун гьабураб къотӀиялда къай трудовой договоралда рекъон хӀалтӀи гьабизеян абун? Яги гьел бокьа-бокьухъе хьвадизе бегьилилан тарал гӀадамалищ? Дида бичӀчӀулеб бакӀалдаса гӀебеде, щивав чи хӀалтӀуде восула гӀадамазе хъулухъ гьабизейилан абун. Киназго рагӀиги кьола жив мисалияб къагӀидалъ хьвадилин, хӀалтӀилин абун. Восун хадуб гӀемерисез байбихьула жидеего хасиятаб къагӀидалъ бокьухъе хӀалтӀул низам чӀезабизе. Бокьани ун, бокьани инчӀого вукӀун, рекӀее бокьухъе хьвадизе. Цо-цоязда ракӀалде ккезе бегьула мун хӀалтӀуда ругел-гьечӀел хӀалтӀухъаби тӀатинаризе, гьезда хадуб доб чӀун хутӀараб СССР-алъул заманалда гӀадин, халкъияб контролалъул хъулухъги кьун тарав чийищилан абун. Гуро, дун вуго нужго гӀадав, пачалихъалъ харжги кьун, лъикӀаб-квешаб бихьизабизе, сверухъ лъугьунеб толеб жоялъе къимат кьезе, заманалда гӀадамазухъе районалда ругел цӀиял харбал щвезаризе, средства массовой информациялда хӀалтӀулев хӀалтӀухъан. Жакъа дицаги, метер цогидаб гьеб иш тӀаде кколев нухмалъулесги, росабалъ ругел гӀадамазда хӀажатабги цӀехолеб гьечӀунани, гьезул унтулел толел суалалги кӀвар кьечӀого танани, рорхичӀунани, киб бакӀалде ккезе бугеб гьадингоги лъараниб араб нилъер пачалихъ ва гьелда гьоркьоб Дагъистанги? Нилъер щивас хӀаракат бахъизе ккола жинда тӀадкъараб хӀалтӀи мисалияб къагӀидалъ тӀубазабизе. Лъала, жакъа щивасе бокьула жиндиего гуреб цогидазе бадибчӀвай гьабизе, гьел къватӀиб чӀвазаризе, живго гурев цогидал хӀалтӀухъаби, бажари гьечӀел, хӀалтӀи лъаларел гӀадамал вихьизаризе. Гьесда кӀочене бегьуларо дуе мунго гӀадин досие живгоги вокьулевлъи. Гьединлъидал цойги нухалъ абуниги, досиеги бокьула мурад тӀубазе гӀоло росабалъе букӀа, райцентралде букӀа, сапар бухьиндал, жиндирго къваригӀел мурадги тӀубан, берцинго тӀад вуссине. Мунги гӀин хьван, бетӀер хьван хӀалтӀулев вугонани, аскӀов вугев чиги дудаса мисал босун сверизе анани, лъицаха къваригӀел тӀубазе бугеб тӀаде рачӀаразул, кив гьев ине кколев жиндирго мурад бицун? Районалда гӀемерисел росабалъ ва райцентралда бугеб ахӀвал-хӀалги рагӀун, районалъул бетӀер НурмухӀаммад МахсудгӀажиевичас дида тӀадкъана районалъул росабалъе ва райцентралда ругел гӀуцӀабазде щун, хасго спортивиял школазде ун, гьениб лъималазе ва гӀадамазе кин гьеб иш тӀаде кколес хъулухъ гьабулебали хал гьабун, материал бахъун жиндихъе кьейилан абун. Амма хал-шал гьабизе байбихьидал, дида бичӀчӀана КъанагӀатги росулъ хасго спортшколазда лъималазе тренировкаби кьолел гьечӀолъи. Щиб багьана батунги тренераз расписание хисун, тӀад вугев хӀакимасде ахӀтӀун, жив виччан вукӀанилан абейил абун, афераби хӀазе байбихьараблъи. Жиндиги жиндирго тренерасдаги гӀайиб бачӀинчӀого букӀиналъе гӀоло, директорасги байбихьана, кӀалкку моцӀалъ жиндир тренерас кӀигоялда ругел ункъгоялда, ункъгоялда ругел кӀал биччан хадуб тренировкаби гьабулилан абун дие нолъи гьабизе. Гьеб мехалъги хал гьабидал, кинаб хӀасил ккарабали нужедаго гьабсагӀаталъ бихьилаха, хӀурматиял телевизор балагьулел. Байбихьилин Хунзахъ лъималазулгун гӀолилазул спортивияб школалдасан. ТӀоцебе дун щвана дихъе Хунзахъ спортшколалъул директорас кьураб расписаниялда рекъон Хунзахъ тӀоцебесеб гьоркьохъеб школалъул минаялда жаниб бугеб теннисалъул тренировкаби кьолеб залалде. Гьенив тренерги ватичӀого дун нахъ вуссине ккана. Гьедин 22-абилеб, 24-абилеб, 27-абилеб, 27-абилеб, 28-абилеб апрелалъ дица гьеб секция кьолеб бакӀалде гьабураб сапар дир чӀалгӀаде ккана. Чанухъалъ дун гьенив тренер ватилилан кколалда сапар бухьаниги, дида гьев хӀалтӀуда ватичӀо. Гьенир ратарал хӀалтӀухъабазги жидеда вихьичӀилан абун гурони, вукӀанилан абулел чагӀи рахъинчӀо. Гьеб нужеда нужерго экраналдасанги бихьулеб батила. Гьединго дун гьел къоязда щвана Къебедов Дайпидица ва МухӀаммадов МухӀаммадица дзюдого гариялъул тренировкаби кьолеб залалде. Дида гьел гьалмагъзаби хӀалтӀуда ратана, амма лъимал кӀалкку моцӀалъ дагь гурони рачӀунел гьечӀилан бицана гьез дие. Эркенабго гариялъул залалде щведалги дида гьенир зал цӀурал лъимал ратана, амма тренерал Дибиров Шамил ва ХӀайбулаев МухӀаммад дагьалъ кватӀун гурони гьел гьенире рачӀинчӀо. 27-абилеб апрелалъ ГӀахьалчӀи росулъе МухӀаммадов ТӀайгинил тренировкабазухъ хал гьабизе гьабураб сапарги дир гӀадада ккана. Нужеда нужерго экраналда бихьулеб батила гьенире ниж щвараб заман ва щиб къо гьеб букӀарабали. Гьенисан дица сапар бухьана ТӀануси росулъ бугеб «Факел» спортивияб кӀалгӀаялде, гьениргӀаги тренерал хӀалтӀуда ратилилан хьулалда. Амма гьенирги дир анищал тӀуразе хъван букӀун гьечӀо. Тренировкабазда ватичӀо эркенабго гариялъул тренер МухӀаммадов МухӀаммад. Гьеб къоялъ хӀалтӀуда щал рукӀине кколилан хъвараб список дихъ букӀаниги, дида ракӀалде ккана баян лъазелъун Хунзахъ спортшколалъул завуч Шамил Дибировасухъе ахӀизе. Гьанже гӀенеккизинха диргун гьесул букӀараб накъиталъухъги. Ассаламу гӀалайкум, Шамил. Ва гӀалайкум салам. Щай, хӀалуй мадаралда вугищ, дир диналъул вац? Гьал дуда гьикъун, гьаб расписание хисар чагӀи гьарун вугищ гьани, росалъ ругел чагӀиха, ГӀобода, ГӀахьалчӀи, ТӀануси, цониги тренер риччан жакъа хӀалтӀуда рукӀунарил абураб жо бугищ? ТӀануси тренер рукӀунаро МухӀаммад, щайгурелъул гьев ана къецаз эхе, Махачкалалде жакъа. Ага. Уже ясалги ине ккола метерсайза хадуцангун Хунзахъ рукӀунаро гьезулги. Вообще гьечӀо гьадина. Ну, сон абуцицанаха, ТӀанусица цо яс йигила, ГӀахьалчӀиса ишеле, цо яс йигила, хутӀара жиндир ругила, ЦӀадасаги ишел кӀиго яс йигилан, эхалъ киналниги ясазул тренерза эниш рачӀун, ГӀахьалчӀи ругиги, ТӀануси ругиги, киналго эниш рачӀун? РачӀунаро. На местах остальные сборы, да, хӀарчи гурони вачӀунаро. А так гъол тренерзе рукӀин ккола гьаб заманалъ хӀал. Кколарищха, обязательно ккола гьеб. Щай кколар? А, хорошо. Дида хӀаза ватар ватӀе чи гьарби. Гьавли йиго. Динги интересует. Саидова Асият хӀалтӀуде гьечӀо гьабсагӀат. Саидова Асият хӀалтӀуде гьечӀо, я? Школалде къулев элъул руго лъабго тӀвараса щуго тӀвазегӀан. ГьечӀо. Магомедов ТӀайгин тоже нету на работе, досулги гӀахьалчӀи доб спортзалалда жанив ун тренировка тӀокӀаб гӀадаб унархъа. Дун школалдеги гьаниги щвана гьазул, факелил хъварагӀдеги дуеги. Дуаги гьечӀо, дуа, цо васаца она жодор ани через день гъо Мурадил олев васас кьолила через день, жакъа гурилха метер ругила усулила. Мурадил через день букӀунаха, ой, васазул тренер вухъев. Нуха, Саидова Асият гьабсагӀат гьечӀоха. Нижеца бахъулев. Да. Цебехун бицаралъул гӀаксалда, бакьайчӀи гӀарани росабалъе щведал, дида гьеб кӀиябго залалде лъималазе тренировкаби гьарулел тренерал ратана. Гьел хӀалтӀуда рукӀин нужеда нужерго экраналдаги бихьулеб батила. Лъалеб жо бугоха, тренировкаби гьарулел гьезиеги, гьаричӀел тренерзеги харж-мухь тӀаса камичӀого кьураблъи. Гьаб бакӀалдаги бокьарасул суал бачӀине бегьула. Гьабурасеги гьабичӀесеги цого мухь кье, нухмалъулесул битӀараб бугищилан абураб. Гьединаб ритӀухълъи гьечӀолъи хадуб ккунги букӀунеб бугонани, кинав тренерха жиндирго черхалдаги, чӀвараб заманалдаги барахщичӀого хӀалтӀулевилан абураб. Нилъ гурищ гаргадилел рукӀунел, нилъер районалда спорт нахъе кколеб бугилан абун. Яги дун гьеб суалалда сверухъ мекъавищ вугев? Ватанани рагӀи кьезинха дидасаги лъикӀ спорт бичӀчӀулес. МухӀаммад, кинаб бакӀ кколеб дур гӀумруялда жаниб спорталъ? Ну, спорталда дир бищун кӀудияб бакӀ гӀумру спорталъе кьедал. Чан сон 40 соналъ гьабуна гьеб. Жакъа районалда спорталда сверухъ дур пикруялда кин ахӀвал-хӀал бугил кколеб, щи гӀол-гӀоларел рахъал ругел, гьелъул бокьилан бицана. ГӀоли-гӀоларел рахъал кидаго рукӀунха, но гьабсагӀат бугеб жо балараха. Цо стабильностищ абулеб, цо цебе букӀараб гӀадинаб, цоги спорталде цо рокьиги батӀияб буго. Гьанже гъоб заманги бугоха, цо интересалги батӀияб рачӀун буго, лъималазеги гӀемер руго выборалги. Цогидаги цинги гъохьи, тренировкалда рачӀунарел авлугъуз. Ну, тренировкалда рачӀиназе ккола лъимал, мималда бичӀчӀизавуни. Спорт щиб жо, волейбол щиб жо, борьба щиб жо, гъол цингиги организованно, цингиги гъозие тренировкаги гьабуни, лъимал рачӀун гьадин хӀисабалда. Гьеб проблема дун хӀалтӀулеб заман нижер поколениялъул тренерзабазул практически букӀинчӀо гьеб. Наоборот, цӀикӀкӀун рачӀун, нахъегицин къотӀизе кколаан. Аски бокьичӀониги, лъимал нахъе неудобный жо букӀуна, букӀара тренерси, ну, бакӀ гьечӀеб мехалъ, гьавдинги гьавизе кколаанха. Кто-то рачӀун гъочӀан гъоб, жиб-жиб видалъе букӀуна чиясул способностал. Цо чиясул кинаб жо бажарунар. Жиндие бокьунилан гъой лъимерги бачӀун вугони, гъосда бичӀчӀизе ккола, гъосе кинаб данде кколеб. Отборил авла гъолда, отбор букӀин ккола, волейбол, борьба, дзюдо, батӀалъи гьечӀо цингиги. Гъол лъималазда бичӀчӀизеги гьабун, гьединан гьаб дальнейший букӀине буго группаялъул. Цингиги результат букӀине ккола, спортивный школа, спорт вуго, это результат. Нилъего сахлъиялъе заниматься гьабулеб, это уже физкультуралда. Спорталда цере рукӀун масъалаби. Ва вачӀарав чияс результат хӀасил бихьизабизе ккола, ва тренерас требовать гьабула, гьабизеги ккола. Гьеб буго гьесул хӀалтӀи. Тренерасул букӀин ккола масъала жинца цебе, жинца вихьизе ккола тренерас. Дун якъа цо командалъ бергьина, цо тӀаделъул цоги гали цеве ине ккола, гьадинан цере направленно хӀалтӀизе ккола. Ну, кӀудияб росулъ гӀадин, гьитӀинаб дагьаб росулъ условия гьечӀо бакӀалдаги цого требованиялги бажарунаро. Ну, гъодинаб тренерзан ниж хӀалтӀулеб заманалъ цебе гъова вукӀуна хотя бы сборныйла цо игрок, районалъул командалда цо кӀиго игрок гӀагихьезе кколаха. Яги гъосул хӀалтӀи хӀасил бугониха. Гьединан цингиги масъала жиндаго цеве тренерас лъун гьечӀони, гъосул руководительзабазе лъолей гьечӀони, гъозда гьикъулейги гьечӀони. Дица гьабсагӀатда рикӀкӀуна гьеб гъаб требовать гьабулей гьечӀо тренераса хӀалтӀи, хӀасил. Школалда цадахъ хӀалтӀизе ккола. Школалдаги цинги физрукалги ва завуч рукӀуна, внеклассный хӀалтӀул директоргун. Гъозулгун цадахъ букӀине ккола ункар хӀалтӀи тренерасул. Гъоздаги физруказда лъала гъол школалда ругел лъимал кинал щивги, гъоздеце тӀоцебесеб классалъ нахъ рачӀунелъидал. А спортшколалда абиж ункъал-щуал классалда букӀуна набор. Гьеб мехалда гъол физруказдаги цӀехезе ккола, кинав сунде бажари буги, гьасие щиб бокьули. Цоясе бокьизе бал гьанже компьютерал руго, цингиги цогидаб бокьизе жал руго, гъосул интересал халаизе ккола. Бокьулареб жо гьабизе бажарунар. Цо кигӀанго дагьа способный вугилан гъов веццун тӀамани гъосул ракӀалъ босулеб гьечӀони спорт гьабуларо. Жакъа нилъер район машгьур руго республикалдаго волейболалъул ватӀан хӀисабалда. Жакъа нилъеда лъалаха цебе нилъер районалъул васазул, ясазул команда битӀахъего, данде чи вахъинчӀого ил айхъего гьединан бергьунан. Жакъа гьел хӀасилал ратила, ну, доб цере гӀадин гьечӀо. Гъоб гъодин букӀинчӀо мугӀинлъи, дуца асли гӀилла щий рикӀкӀуна, щай гьечӀил толел дуца? Сафият, гьанжеги абула, ясазул рахъ, дун, честно говорится, ясазул рахъ хӀалтӀиги гьабуларон, ну, цадахъ хӀалтӀулел рихьулелъул коллегабигун. Ну, цере рукӀана лъикӀал тренераз, Нилавчур Абакар рукӀана. ТӀайги бицабулан, лъикӀ тренировка гьабзаниж, ахьалчӀи гьечӀо, отношение ясазул дагьаб, гьанже бугеб ахӀвал-хӀалда рекъон хьвадиги, цингиги ва тренировка рачӀинги, риччайги, риччангутӀиги буго суал. Цебе гъо букӀинчӀоха. Гьанже гьелъул захӀмалъаби руго, дица гӀолохъабазда, дица бащадаздаги хӀалтӀулезда дида лъаларев чи гьечӀелъул гьикъула гъоз, гьадинаб гӀиллалъ рачӀун гьечӀила абула гъол. Цинги гъол ясазул суал действительно дагьа сложный букӀунаха. Цинги гьагъал риччангутӀи тренировка гьабизе, гъол рачӀунгутӀи цо гӀунгутӀиял, гӀунгутӀиязул цояб гьеб рикӀкӀуна дица. Цинги бугониги гьаб цо тӀаде рачӀун, гӀолохъанаб поколениелъе гьаб цо тренерлъиги гӀемер бокьулеб гьечӀо хӀисабалда. Щай гурони, харжги къваригӀуна, гьанже гӀарац гьечӀогун кинабго чагӀар цо дусар заманги гъобги батилаха. Цинги гьагъаб тренерисаги, физруказеги бугеб харжал относительно дудаги лъаларатил, дида гьанже дагьал ругин абулаха гьез. Гъобги буго цо суал. ГӀолохъанав чи институтги лъугӀун, цинги гъосие гъоб гӀарац гӀунгутӀиги, гъоз тӀаде гӀарац балагьизе ккеларищ жив чияс хъизан-рукъги гьабуни, гьабун, лъималги ругони. Гъодинаб жо суалалги руго ва материальный рахъ. Дица гьабсагӀаталъ рачӀарал гӀолохъабаз ва гьаб тӀаде босун ракӀ-ракӀалъ гьаб хӀалтӀи бокьулел чагӀи дагьа руго дакъа. ГьабсагӀаталъ ГӀабдухаликов ватани гурони гьеб жиндирго махщелги буго, лъайги гьеб ракӀ-ракӀалъ кьолеб хӀалтӀуда, гьеб дида лъала цо вукӀине. Цинги цо, гьеб действительно цеве гӀадин отношение гьечӀо, цо тренерас вукӀин ккола фанатик. Гьагъадинан бокьулеб гьечӀони, гьеле набицаги халай гӀурмел гьабулев гъосиго бокьулав. Цинги гьагъадинаб фанатично преданный вукӀин ккола тренер жиндирго хӀалтӀуе бидалъе. Цинги гъоб дур отношение цинги лъималаздаги бихьула. Гъолги цингиги вала гьадинаб чияс дун косалев вуго, цинги гъосие бокьу, диеги бокьилин бачӀун гьаб цо жуго тренерасдаги бихьизе кколахъо. Кин лъималаздехун кӀалъазе кколей, гъол кинго хӀалтӀизе кколей. Ва гьеб хӀалалъ гьединан хӀалтӀулел тренерасце лъимал рачӀунарел абун дис абиларо гьанжегицинха. РачӀунел щайра лъималазе ватӀаго къватӀа сверел рукӀун, къватӀа сверизе бокьуларо гъозе. Цо жодойго бокьулеб бакӀалда гъол разияб бакӀалда тренировка ругони, гьав рачӀуна лъимал, щай рачӀунар. Гъоб росулъ кидаго нахъе ккунгутӀиха, гъобго гьитӀина росулъ. Мисалалъе халайха нилъеда, ну, волейболалъа дагьрикӀкӀад ананиги, ГӀочӀло росулъ рахъуневщина чемпиони зона рукӀа, цинги батӀи-батӀи бакӀалдаха гӀечӀен малъ-хӀинсакӀ ишха. Дозул цӀикӀкӀун барцай гьабсагӀаталъ халкъаз зокьосе турниралдагицин дозул гӀолохъе речӀчӀулевха. Мисалалъе, Хунзахъ букӀа гъоб, ГьоцӀалъ букӀа гъоб, Харахьи букӀа гъоб, ГӀоротӀ букӀа, ва батӀияш лъиялуги. Щай гъва бахъунаре, гъол рахъунар, дур пикру? Гъозул, действительно, гъоб цо жамагӀаталда бараги букӀун батилин, гӀечӀенделерги гъобго лъегӀелделерги халай лъикӀа команда букӀун, гьанжеги буго гъозул. Волейбол. Волейболалъул гьабуна гъоз, Цингиги гъоб росдай цохӀо тренерас гьабун гури гъолъ, жамагӀатги букӀин ккола гъолъ, жамагӀаталъул лъималлъила гъол. Гъолъул эбел-эменги гъора росулъ ругел чагӀидал гъолгун связь букӀине ккола. Гьелъ цинги гӀучӀлъоса лъимал, вара начальный школа гурун батиларо. Гьаниб цӀаризе рачӀана, ну, гъозул батилаха рокьи гъо спорталдаги, хаду кӀудиязги абулеб батил, давай гьаб жо дуца гьабизе кколин. Действительно, руго гьелъул рахъалъ отношение, цингиги гьеб гӀечӀендерилги, лъегӀелдерилги, цогиги даже гьитӀинер росазул даже лъикӀ букӀун гьаб кӀудиял росадаса. КӀудиял росулда пиха-хочар букӀун, всё равно гьавул гӀемер букӀунани. Цингиги, гьелъ цингиги гъози къимат кьезе ккола, гъоздаса мисалги босизе ккола. Дур пикруялда, гьаб захӀмат батананиги, бигьатаниги гьаб жоялдаса, как мун насихӀатчи хӀисабалда, гьаб ситуациялдаса рорчӀиялъе кинаб нухал ресал ругел толел дуца? Ресал, сагӀатил балагь, волейбол бицани, нилъер ресал гьечӀин абуни щуни божиларо хъалда. Щай руго, нилъер гӀадин гӀемер спортзал бугеб район цониги гьечӀо. Гьеб кидаго цо 20-30 сон цеги букӀана, нилъер 20-гӀанси 20 хадуб зал бугеб район букӀинчӀо вообще-го. Гъолги буго, гьабсагӀатги условия тӀаде лъикӀал гьарун гурони, тӀаса араб условиял, квеш лъугьараб бакӀалги гьечӀоха. Гьагъаб просто организация, цӀивалищ тренерги вукӀин ккола, фанатик. Гъо тренерасда цӀехезе ккола хӀалтӀи. Цинги гъов хӀалтӀи цӀехолесдаги цӀехезе ккола, гъол дур хӀалтӀухъаби щай гьадин хӀалтӀулел ругел. Цинги гьеб цо чияс тӀаги къан гъовги квер хьвагӀун тезе бегьуларо хӀалтӀи. Спорт гьитӀине жо гуро, изагӀан къваригӀун жо гӀумрула жаниги, росдал, цинги жамагӀаталъул кинаб гӀумруялда гъорлъ изагӀан къваригӀун жого спорт бугинчӀан, гъоб кису-киве гьавулароан. Цинги гъорлъ цингиги администрация кьезе ккола, росдал администрация кьезе ккола кӀвар, районалъул кьезе ккола. Гъоб цоцазда хурхун гьаб схема букӀин ккола, цадахъ хӀалтӀизе ккола. Гурони цо тренерги ун, гъос цинги киналго чемпион рахъанел гъодин лъугьунаро щибниги. БукӀин ккола гъункараб цадахъ гьабулеб хӀалтӀи. Дица бугин гьабулеб гьеб требовать гьабизе ккола жиб-жиб чиясда жинди-жинди тӀакъ хӀалтӀи. МухӀаммадица бицаралдасан нужеда, хӀурматал телевизор балагьулел, бичӀчӀун батилаха, нилъер районалда спорт къойидаса къоде нахъе ккун гурони цебе тӀолеб гьечӀолъи. Кин гьеб цебе тӀезе рес бугеб, гьаб нилъеда бихьуледухъ гурони тренировкаби тренераз гьарулел гьечӀонани. Гьарулел бакӀалда гьеб цебе тӀолеб букӀин бецасдаги рагӀулеб, гӀинкъасдаги бихьулеб хӀалалда буго. Гьелго апрелалъул ахирисел къоязда дица цо чанго нухалъ хал гьабуна районалда цебе букӀинчӀеб рагъулаб самбоялъул тренировкаби кин тренераз тӀоритӀулебали, сунде гьез гьел лъугьун гьарулел ругелали. Гьереси щай, бихьаралъ дун рази гьавичӀо. 22-абилеб, 26-абилеб, 27-абилеб апрелалъ дун гьениве кӀалбиччан хадув къаси щвараб мехалда, дида гьенив цониги рагъулаб самбоялъул тренер ватичӀо. Амма спортшколалъул директорасда гьикъидал, щай гьел гьалмагъзабаз тренировкаби бихьизабураб расписаниялда рекъон щай гьаруларилан абидал, гьес дида бицана, живгогун цадахъ гьез тренировкаби кӀалбиччан хадуб 8-9-ялда щибаб къойил гӀадин гьарулилан абун. КигӀаналъ гьес бицунеб битӀараб бугебали хал гьабизе, дун операторги вачун, гьез тренировкаги кьолеб залалде щведал, дида гьениб кӀалдиб килищ къазабун гьищтӀаниги цониги тренер ватичӀо. Гьеб нужеда нужерго экраналдаги бихьулеб батила. Амма дирго къваригӀелалъ гӀарани щведал, гьел церехун рехсарал тренерал тренировкаби гьаризе кколеб заманалда дида White Night кофейниялда кофе гьекъолел рихьана. Гьелъги бицунеб буго, нилъеда заман гьоркьоб бахъун гуронани гьел гьалмагъзабазги тренировкаби гьарулел гьечӀолъи. Гьединабго ахӀвал-хӀал буго ГьоцӀалъ ва Харахьи участкабаздаги. Гьедин гурони тренировкабиги гьарулел гьечӀонани, кинха нилъер районалда спорт цебе тӀезе рес бугеб? МухӀаммад, дие бокьилан тӀоцесеб гал дуца бицанани, кинаб бакӀ дур гӀумруялда жаниб кколеб спорталъ? Спорт бугоха, гьитӀина къо заманалъ дун гьанже чанал классгицин гури гъоб, жеги яслилъул заманалъго, жакъа гӀакълу, цинги лъай, кинаб жоха чиясул гьеб заманалъ букӀуни, гьеб заманалъго цо сундаса мижа ратананиги, цо гӀажаибаб жо гьелъ лъугьан дир рекӀелъе бачӀана гьаб спортивный рахъ. Цинги тӀоцехъин Авнани гьаб футбол бокьанха, футболалдасан байхьан эс ккола, цохӀо футболилан унаро гъоб, цинги чорхолъ чиясул развитие гунани, чорхолъ чиясул цо физический данныял, физический гъоб телосложениял, къаркъалалъ кьоли босули жо, гъодина гьаб жо гьаялда бугунани, чияс дальшеги тӀалаб гьавун, тӀалаб щоли жо гьанже гьагъаб. Гьелцингиги дун тӀоцехъин спорталде рокьи, действительно, футболалъ базеуна. Гьелцинхъала гъулдасан байги йихьун, жакъа гьагъаб жолде рокьи букӀинчӀани, гьаб рекӀелъ жани, бацӀцӀалъи, гьагъалде жани уни, гьагъаб унгунго рокьи букӀинчӀани, гьагъалъул гьагъадина хӀасилалги жакъа къол щвезегӀан дица гъолжал гьора, цинги хӀара, участвовать гьора, цинги гъоб заманалъгоги, жакъаги, цинги гьагъал жал лъугьинароха. Спорт буго, масала, ди гьанже основной кинабниги чиясул къаркъала форма кинав унятананиги, гьеб формалда жани 90% гьеб спортивный рахъалъ кколин авнани мекъи кколароха, гьедигӀанги гьелъул рокьиги вуги гьелдехун, цинги кинабниги бербалагьиги вуги, яхалал, ну, гьеб азарталъ восара гьелъул гъобжолда гъорлъ нахъ вилълъаричивха. Цо ахири заналъ битӀун бицанани, цо спортивный рахъалъан гьанже гьадин босанани, борьбалъул основной цетӀура район нилъер гъулъул вукӀун, волейбол первый номер один-ил авнани гъоб рахъ гъулъул, гьанже гьагъадин жалазул гъобжо хӀисаб гьавнани, гьаб ахири санаца цо кӀудия результатал успешный лъикӀа ругил авун дица айиларо. Жакъа босанани, волейболлъул, гьанже дида лъали жо гъоб гьитӀинахалъ, цо волейболалъ цебе букӀунаха основной гъоб жо гъоб футболалдехун кимуани рокьи цӀикӀкӀарав ананиги, волейбол дагьа требовать гьолан гъолъул тренировка вукӀанха. Футболлъул тренировка вуго дун ичӀай классалде вахъарайхалъ вачӀан ва тӀоцебе гьани тренерго. Цинги гъулде щвезегӀан нижго нижетӀагу ил охъигу гъудинан хӀалтӀулан хатӀад. Хас гьел батӀалъи винчӀо гъоб хӀалтӀулей ахалъги рии батӀалъи винчӀо, риидалаги радалас бакъаянтӀ лъагӀан, рокъо квен ракъал щвечӀогун, яхалал, гьавли хӀалтӀи пиша рокъосан буги тӀалаб, гьагъалъул пикри интерес гьечӀогун, рукӀунаха гьагъаб жо цадахъ лъугьун унан, цадахъ хӀалан, кьабгӀулан, гьанчи чордолан, гьанчи унан, гьанчиги чордон, гьанжи унан рокъое, гьанжиги цо дагьаб жо гӀодор рукӀун тӀаде рахъун ва рега рахъун, жвесгуги на площадку цинги. Гьагъадинанан хӀалтӀуланха гъвехала. Условиялги кинаха рукӀуйну ара торгӀоги унарун берцин хӀал хъуб жо гьази, цинги гьагъаб формалда нижгу нижет очӀун гьон нижецу футболха гьанжи дица цунивги. Гьанжи волейболлъул бицанани, масала, Хунзахъ тӀоцеси второй школда цӀаларогу, второй школда волейболлъул тренер вуан кӀиго. Цингиги тӀоцехъин букӀар жо гьагъаб. Старшийги, младшийги, среднийги, старшийги, средний группа, кӀиго группа вуан гьадагӀалда. Цо ясазулги вукӀана отдельно. Гьагъадинанан гьагъагалда 20 гӀанаси лъимер рукӀунан. Гъоб старшийил, среднийил онаниги цадахъ хӀалтӀулан. Даже старшийзи гьолях средниял ун, средниязи гьолях старший лачӀун. До того спортзал жанив ана кинабниги бачӀин, лъугьин, спортзал жаниса муан кинабни гьолищина хӀалтӀиго, рокьиги, азартги, цинги тренерги вукӀанха кутакалтӀан гъоб жо гьора, доб Зубайр вукӀана гъвехалалъ, тӀоцехъин байхьулехалъ дуа, цингиги дуасан, цингиги ичӀел рахъарахалъ авна Гасанов МухӀаммад, лъедала кутакалтӀан жиндихъ махщелги, гьунарги, цинги кинабниги тӀокӀлъи жиндилъ гьеб волейболлъул рахъалъан босананиги, спортивный рахъалъ босананиги, гьеб кинабни жани жиндихъ босара гӀелмуги гӀура, гьедина тренер, гъусул кидаго чемпионалги рукӀунан, рукӀинайищ гъудин тӀадчӀейги вугунан, гъудин цингиги малъизеги лъалев вугуни, гъудинана ракӀун тун лъиял тренироватьги гьойл вугунани, лъиянзул хӀасил букӀинчӀо мукӀин ресси мукӀунаро, дос кутакалтӀан нагрузка, досул тренировкада нагрузка кутакалтӀан щола нижей. Цинги гьабсагӀатил гӀумачӀуни гӀелалъги гьадин босанани гьебго суалалдасан, гьагъаб нагрузка гьабсагӀатил гӀумачӀуни гӀелалъги бокьа-бокьара лъимералъ гьагъаб нагрузка хӀехьелайилан он авул дица. Щайгурелъул гьабсагӀатил физкультуралъул учитель вуго, цинги Гьагъаб дидаго цервил лъиянзул гьавун хӀисабго бицунеб жо буго, гьеб хӀехьезе кӀолей цингиги жакъа километралда рекерел орахалъ, километралда от начала до конца ха гьаб 1000 метралда лъимер бекерунлъиялде, финишалде цӀакъ къанагӀат лъимер рачӀуна. ЧӀун, цингиги цо вакълъан рилълъун, гьагъадин формалда гуругун, финишалде даже гьеб километралда рачӀуни рекерулел лъимал гьабсагӀат цӀакъ дагь руго. Гьанже халайха гъоб 20 лъимер жакъа Таройл школда тренировать гьолев вугунани. Жакъа гьаб рахъалдги вугӀана гьеб Асухъ МахӀамдихъ, Гасанов МахӀамдихъ вукӀана гьединав кӀиго тренировка, старшийги среднийзулги. Цингиги гьагъабго 20 чи вугӀана гьани, 40-гоги. Жакъа халай цохӀо Хунзахъ росулъ жани 60 лъимер, цохӀо волейбол тренировкаде хьвадули, гьагъадин заману уму, гьагъадин тӀачӀе уму. Гъоб щиха, гъоб рокъосанги уматила, гъол лъималазде тӀаде цуй, цинги гъоб жо гьай, гъоб умузул ахъалъан, жакъа родительзеги гьал лъималазда нахъа кутакалтӀан важный чагӀи рукӀуна, гьал родительзаца цо дагьа, гьал лъимал дагьа риччарихъан тун ругил айил дица. Эхал, жодое бокьар гьон тун вуго, жодое бокьар босун кьун вуго, жодо рокъо кинабни условиял вуго, цингиги лъел цӀезе лъин рокъо киназулго вуго, жакъа лъел цӀе унан, гьитӀинал лъимал тӀад багьанщина цӀезейилан гьагъаб букӀунан, нижетӀа гъодин жолъги чиясул физика, цингиги къаркъала, черх лъадарула. Масала, турнир, яхал чемпионат, соревнование лил олжал, гьел жал вуха гьанчи гъол лъимер гъодин акӀад участвоватьги гьачӀугун, гӀицӀа тренировкаде хьвадуилан лъимад дуй развитие щоларо. Киналниги тренерзада кӀвезе ккола, лъазе ккола, гьал лъимал, нилъеца тренировать гьолел лъимал хӀалкӀунха, даже товарищеский хӀалде встречаде рачун, эхал, кикӀалде щи соревнование, турнир гьолев гилигион жиндор азул жо кколарил ора, масал, чӀаголъи гьечӀел рукӀина, гӀисинал, средниял рукӀина, гъосул группаха, кинал ругони балагьичӀогун, цо участвовать гьазе рачананиги, цинги участвуя гьазе ккола гьагъал лъималазул процесс, цингиги стимул борхула, цинги кӀудиядасан махщел щола, бищун гӀаси жо кӀуин ола муара товарищеский хӀай. Гьагъалдасан тренировкада чамалиго нуха тренировкада тренироваться гьон, гӀетӀулъ вецӀцӀун, гӀодо ккун, тӀаде вахъун, киниса гъоб жо гьонаниги щуларищина опытал, цингиги гъол чараячӀо къваригӀунщина гьагъал жал товарищеский хӀалсан щолил олан. Щвезе щола гъол. Гьал гьагъадинаги чемпионат гьолевги ахал цинги вачӀунари тренерисда, цинги команда ачунари, цинги гьединан нахъе къанчӀоли, гьедин чиясда лъалароха гьанже гьеб тренер, щиор тренер вукӀинел жакъа харжги вукӀуна тренерси чӀезегӀан, цинги гъо гӀададе вихьизор чи вукӀунаро, гъо гӀададе гъоб данный гьагъаб кинатани росулъ, гъоб школалдехун, гъоб лъаялдехун интерес гьечӀел лъималги ва гӀура лъимал гьечӀолъиги вукӀун, гъол цингиги гъодина гъоб жо гьай букӀарани, ва гъоб тренировочный гъоб жо рагьизего рагьиларил ккола дида. Гъоб щиз харагьил секция, гӀададе гьезицин гьечӀо муй хӀукуматлъул, гӀарацги кьун гьакъал жани цо чи хьихьилъул, гьайда щихъоги лъимал гьечӀи акӀалда секция рагьилъул. Секция рагьула лъималги руги, цинги лъимал тӀад чӀезеги бокьара, лъималзулги интерес гъолде буги, цинги лъимал тренировать гьази гъоб интерес тренерсулги буги акӀалда ин ккол жо гьагъаб тренерс тӀад чӀеги гьази ккеле гьекӀалда, гьев нахъе къанги чӀезе гьеларо кикӀалдаги бугищина соревнованияде ахӀанщинал жиндир рес бугищинал лъималги рачун къватӀив вахъин ккеле гьев. Жакъа 1 сагӀаталъул ватаниги, 3 сагӀаталъул ватаниги, 9 сагӀаталъул нагрузка чияс батананиги, гьав чияс жинца гьолив хӀалтӀул хӀалаллъи инканани, гьагъаб хӀалтӀи рагӀал ракьанде щун букӀин кколи, жиндид бихьизор къагӀидалъ, жиндида малъар къагӀидалъ гьайз кколив гьагъаб. ГьайчӀунгун гьагъаб хӀалтӀулги гьав чиясе хӀалаллъи букӀун гьечӀо. Бищун кӀудияй гӀайиб букӀун гьекӀалда, гьеб тренер щихъ вукӀине, тренерасдаги тӀад вуги спортивный школалъул тӀадчи, директор ватаниги, зам ватаниги, гьагъал кӀиялго лъабалго гьагъал жанир руги, гьагъал кӀудиял чагӀи гьагъал руго, гъоб кинабниги жо жинда гъоркьуги хӀалтӀухъай рекъезайзе, гъоло хӀалтӀухъай хӀалтӀизе тӀайзе, цинги хӀалтӀухъази, цингиги условиял чӀезайзе, хӀалтӀухъази харжмуш бихьизайзе, хӀалтӀухъан хӀалтӀулевгищал халагьизе тара чагӀи руго тӀадчи. Гьанчи хӀалтӀухъан даги лъаларогун, цингиги жинцаго гьолевгиги лъаларогун, цинги кьолевгин гьадин пуланал секциян хӀалтӀил, цингиги бугин гьадин ракӀалдаилан тӀанчида бихьизе, хъвай-хъвагӀаялда цингиги гъобги букӀун, гъоб цингиги хӀалтӀиги бихьичӀогун, хӀалтӀи гьоли росулъги гьечӀун, данни цониги бакӀалахъ бокьараб росулъ, жани хӀалтӀиги ине гьечӀогун, цингиги кагътида рекъонлъиялда гъва бихьизавураб харжосули чи, гьев чи гьедин хӀалтӀи батанани, гьедин цетӀей батани, гьедин иш битлъуни жо жакъа къолъ батанани, гьев руководителасулги гьегъла гьеб кагътидаги гьесда гьоркьоги лъали, гьеб кӀиябго рахъа лъали, гьеб къагӀида гьелъул батанани, гьеб жо цӀакъ кутакалтӀан мекъи иш буго. ГьекӀада спорталъул цетӀей кинавани букӀунаро. Кинаваниги спорталъул цетӀей гьекъал щинхъа лъугьине кагътида кьолев вуго, данни бакӀалда спорталъул кинавани бихьулеб жо гьечӀо. Лъиял бакӀалда руха регун. Лъиял бакӀалда регун вуго, кагъат це инев. Гьанже цингиги кинаха хӀалтӀи вукӀине, кинаха развитие вукӀине, щиб гъугъа лъугьун. Жакъа районалда спорт цетӀезе кканани, кутакалтӀан условиязул рахъалъан босанани, цо заман, пулана заманги борцанани, жакъа условиял кигӀан бокьани лъиянзе жакъа условиял руго. ГьечӀилан айзе гьуларо. Сундул нахъалъан гьелъул претензия родительзазул рахъалъан, цингиги лъималазул рахъалъан букӀине гьуларо. Жакъа цо гьаб ахъ заман, гьаб ахири заманалъ цӀакъ развивать гьабун буго гьаб боевой самбоял оли, гьаб цо видги, гьаб щияли лъалареха гьанже. Диналда жаниги какар жо вуго цунцазул гьумерухъе. Гьеб жо лъалароха сундирелъар щи жо униле, букӀун хӀал гьай гӀадин рагъилу унуха жакъа, гьагъалъухъ рокьи ккун цо основной цо гӀелги ю жакъа, гьагъалда нахърилълъун, гьагъалда тӀачӀчӀей гьоли, алги руха лъаларо, кигӀан кутака жо гьагъа буги, щи жо гьагъалда жаниюги, цуца гӀарац вугил гъва жанил оли вуго, киор гӀарац вукӀуни, гӀадаллъун лъугӀар аботӀрой гӀарац щи жо гьази, бухун лъугӀун, анижанис гӀакъул тӀуру арахалъ, гьехал гьев чиясе гӀарац щи жо гьази. Гьедин видуха дир хӀисалда гьеб. Гьедин гури-гури, цо жиндирго, цо жодорго новый принципал, новый ведениял гьанижани вадит гьечӀогун, цо букӀар жолтӀа, букӀар жо биххиз течӀо, гьадигӀан кодон гьелъехъ щулаго ккун букӀара, видал цингиги волейболги, цингиги борьбаги, бокьараб ракӀалда республикалда первое место тун батӀи жо волейболлъи букӀине гункӀинчӀоха. Васал он, ясал он, батӀалъи гьечӀо. Передовой месталда вукӀара республикалда борьбалъул рахъалъанги нилъер район гъобги, халай жакъа чан места нилъее щоли, кигӀанасе якӀаде щвезегӀан нилъ рахъуни рекерулин. 3-абилеб апрелалъ ГьоцӀалъ участкалде гьабураб сапаралъги бихьизабуна Хунзахъ спортиваб школалда гӀанцин гьенибги хӀалтӀи гӀуцӀун гьечӀолъи. 3-абилеб апрелалъ Уздал росулъ хӀалтӀулеб волейболалъул тренировкаялде щведал, дида гьенив тренер ватичӀо. Амма гьенир расандилел ратарал лъималаз бицана, кьерхен роцӀцӀеналъухъ балагьун тренер вачӀунарилан абун. Жакъаги цӀад базе бачӀине бугила ва гьев вачӀунищ вачӀунарищали жидеда лъаларилан абуна лъималаз. ПалхӀасил, 20-30 минутги гьениб бан, гьениса къватӀиве ниж щведал, нижеда дандчӀвана цо гӀолохъанчи кодо торгӀоги ккун вачӀинев. Гьес бицана жив вугила тренер, амма жакъа цо дагьалъ кватӀанилан абун. Гьенисан нижеца сапар бухьана ГьоцӀалъ спорткомплексалде. Гьенир нижеда тренировкабазде рачӀарал ясалги васалги ратана залалъул кӀалтӀа. Гьеб нужеда нужерго экраналдаги бихьулеб батила. Хваш-баш гьабидал бичӀчӀана ясал волейболалде, васал боксалде ва эркенаб гугариялъул тренировкабазде рачӀун рукӀин. Гьединго волейболалъул секциялдеги хьвадулел рукӀин. Тренер кив вугилан дица кьураб суалалъе лъималаз лъаларилан, вачӀине кколаанилан тӀаде жубана. Тренировкаби байбихьун 40-45 минут ун букӀаниги, гьенирги лъалхъун, ниж росдал администрациялде цере рилълъана спортшколалъул директорасде кӀалъазе. Гьесдасан гӀаги лъалеб батилин кир тренерал ругилилан абун цӀехезе. КӀалъайдал МахӀачица бицана, гьаб кӀалбиччан моцӀалъ жидеца тренировкаби цере-нахъе рахъун ругилан абун, киналниги тренерал бакъанида 4-ялдаса хадуб щиб, кӀалбиччан хадуб щиб, къаси рачӀине кколилан абун. 4-ялдаса хадубги тренировкаби гьарулел ратилилан нижеца БуцӀрае гьабураб сапаралъги бихьизабуна, ниж басрияб ва цӀияб БуцӀра чӀалади ккун рукӀин. БичӀчӀуларо, районалъул лъай-кьеялъул отделалъул нухмалъулелъ, цебесеб къоялъ Нужер ругел хис-масиялги рихьизарун, жиндихъе щибаб спортиваб школазул директораз расписание битӀейилан кӀалъайдал рачӀарал расписание хадусеб къоялъ кин хисизабизе рес бугебали, яги гьаниб щибаб къойилищ тренераз расписание хисизабулеб? ТӀад вугев районалъул бетӀерасги, районалъул лъаякьелъул управлениялъул нухмалъулеги хадуб гъечӀого рукӀине гьарулел хӀаялищ гьелали? Гуро, дир пикруялда гьеб буго, жалго хӀалтӀудеги гьечӀого, гьечӀолъи цогидазда бихьизе тиларилан гьабулеб ролал. Гьеб гьедин гьечӀеб батани, щайха дихъ бугеб расписаниялда рекъон лъимал тренировкабазде рачӀарал? Ай, спортзалалъул кӀалтӀа тренер вачӀинегӀан эхетун чӀарал. Гуро, гьалмагъзаби, гьедин тренировкаби тӀоритӀани, киданиги цебе тӀоларо нилъер районалда спорт. Ниж 67-ил, 68-ил соналъ школа цӀалулеб мехалъ, гьаниб ккола дида гьанже, цо соналъ мекъи ккезеги бегьула дун, тӀоцебесеб Хунзахъ спортивный школа. Жакъа росдал рузман балеб машкӀидалда жаниб букӀана гьеб спортзал. Залда жаниб волейболистал рукӀунан, дова сценалда борьбаялъул тренировка кьолел чагӀиги, матаги жо дова тӀаса рукӀунан. Ну, тӀокӀ рес къотӀиялъ цадахъ тренировкаги рукӀун жер. Ну, гьелдасан байбихьанаха нижгоги, волейболалда хьвадулан дун, нижго хьвадиги, нижер гӀел хьвадиги. Ва гьенир лъан нижеда 54-абилеб соналъ Россиялъул даражаялда чемпионлъун рахъарал волейболистал Хунзахъ рукӀин. Гьенир рачӀунан гьел цо-цо эхеде рачӀарал мехалги жоги жанигин, амма гьезда гьоркьоса гьев чемпион России вукӀара, гьев вукӀана тӀоцевесев директор школа Къебедов МухӀаммадрасул. Историялъул учительги вукӀана гьев, историялги тӀоцевесев рокьиялъ базеявуна, жугоги гӀамал, лъималда гъорлъ, лъимал гӀадин вукӀуни, авадан гӀамаллъул чиги вукӀана гьев. Жакъа гьаб кӀудияб спортзалда буго сурат, 54-й годалъ Россиялъул чемпион рахъарайилан. Гьадакьалда гьев мунагьал сурат гьечӀо. Гьадал спортзалда кӀудияв соревнование ругеха, цо волейболалъул тренерзабаз аскӀове лъан, ицан асар гӀадинанха гьадаб бакӀалда щугьин камун вугилан. Гьев гьенив вукӀин кколелъи лъалев чи дида гьоркьов ватичӀо, ну, хадуб бицана, конечно, МухӀаммадрасул. ВукӀин кколаан гьенивилан абун. Гьелдасан байбихьана спортзал. Гьес базун дур спорталде рокьи? Гьалеха, ниж гьесухъе хьвадулан, нижер тренер вукӀана гъов. Ясула ХӀажи мунагьал вукӀана чӀахӀиязул тренер. Ниж анкьал-микьал рукӀуна, тилгъо мехалъ, ичӀал-анцӀал ругел тренер ХӀажиги вукӀана. Гьагъалсан дадаккун, дадаккун, дадаккун лъанаха, щиб даражаялда доб мехалъ нилъер волейболистал бергьун рукӀарали. Гьеб жо гӀемер мехалъ такрар гьабилълъиден букӀунчӀо, гьанже нахъа гьоркьа волейболистазеги щвана гьединаго бергьенлъаби. Жакъа дур пикруялда, кина ахӀвал-хӀалалда, кина къагӀидалъул нилъер районалъул спорт? Дуца гьеб цее тӀолугилищ толи, нахъе кколугилищ толи? Гъолдехун бербалагьи кин вугил кколев дуде жакъа? ГьабсагӀатил росдал спорт цебетӀеялъул даража босани, гьаниб ниж болельщикал рохизе гьавули къагӀидалъ гьечӀоха, пашманлъизегӀан гурони. А районалъул масштабалда босани, цохӀо гьел волейболистазул хутӀелал ругоха, ну, гьанже дунги учитель хӀалтӀилев вукӀарав чи вуго, щуйила лебалалда рикӀкӀани, ну, минус 3 абун тела гьалиц. Цебе цӀакъ къанат жо букӀана Хунзахъеги рачӀун, цогидаз нилъер гӀолохъаби къезун гьел тӀаруссуни. Ну, ахирал жани гьеб кинав гӀемерлъун бугоха, гьедин хӀасилха. Гьанже сагӀатил дун цеян чанго соналъ цебе уже лъаб-ункъо соналъ бихьулев дида, балъхъадирил спортивный руководстволъ вукӀаниги, АНО-лъул системалъ вукӀаниги, спортзал гъой унлъа спортшкола, кин балъхъадирил гӀолохъи хӀадурил ругел. Дирго гӀемер гьудулзаби руго дова, институт лъун хадуб кьохги ансалда хӀалтӀилев вукӀана, гьеб мехалъ нахъе хутӀарал гьудулзаби руго, дун гӀажаиблъи жаниб вачӀана гьез ахир заманалъ лъабго-ункъо соналъ жани, гьитӀинал гӀолохъаги рачун рачӀуна цо-цо спортсменасе гьадин тӀаде кьун рикӀкӀаниха, лъаб-лъаб, ункъ-ункъ дозул специалистал, ункъо-щуго болельщикалги, Цо гьитӀинаб автобус чӀура, волейболистал хӀадурули син гьойл лъелатани, кӀиго-лъабго автобус чӀура болельщикалги рукӀуна, гьаниб нилъел ас къечӀогун гьел болетьги гьавула, бихьулевха кӀвар кьолев вукӀин. Образованиялъ системалъги, спорталъ системалъги. Гъолехъал гьагъал заманалъ, гьагъал дир гьурулзе гьанир рачӀин байбихьараб заманалъ, хӀазе цере рахъин лъугьарал гӀолохъаби гьабсагӀатил хӀалел руго, чанго, ну, высший лигалда ратилардул, ну, нилъерал автономный республиказул командалда. Нилъер гӀолохъа цадахъ гьел хӀалел руго лъалдеда, Грозныялдаги, хадуб Оренбургалдаги, Белгородлъул дублирующий составалдаги, ну, дол балъгъадерил болельщикал кӀалъала нижер контакт вугӀун, эзавулха жодорал гьанир ругел, жодор дуе рахун ругилан. ТӀалаги гьавулев вугони, хӀалтӀул хӀасил гьикъулеги вугони, школасан байбихьун. Гьале нужеца харж кьолин нужер, стимулирующий кьолин нужер, хӀасил киве цо, хӀасил киве. Цо-цо школа ру, гьабсагӀатил Хунзахъ школаги, гьоркьоб бачунха, бугила ишияли, определённый соревнованиязда, гьаб районалъ масштабалда букӀаниги, команда лъечӀи. Гьеб бакӀалда лъезе команда, школьный команда, кӀудияб средний школалъул, ну, гьечӀила командайилан ваха. Гьагъаб дун тренер вугони, дидаса тӀалаб гьавули гьечӀил толаха хӀасил. ТӀалаб гьечӀолъи вуса, дир хӀисабалда вуго, тӀалаб гьечӀолъи гъоздасаги хӀасил кье. Жакъа къоялъ бихьизаби, гьале ункъо соналъ дуца рачунев гьал лъимал, 14-ялдаса 18-ялде щвезегӀан. Киха вуго дур хӀасилилан барбалалдаги гьикъани, цогидалдаги гьикъани. Ну, цо гьеб бакӀалда цо исключение гьадин жо арес ккола, нилъерго гьитӀинго гимнастал хӀадурулел Расулил хӀалтӀи, отдельный хӀалтӀи рикӀкӀин ккола дица, щайилани гьагъаб гъос цо азбука малъулел гьадинан спорталда разулев гъол лъимал гъвасан рикь-рикьун унел руха. Цоги районалда гьечӀо гьагъаб гӀаги, нугъулда тӀад гьавули жо гьечӀоха, гьечӀоха. Жиндир заманалда гьебгун дун цӀакъ сталкиваться гьавуна, гьабсагӀатил первый школалъе зал хӀисабалда кьун буги, спортивный школалъул гьагъаб зданиялда букӀана кинаб жо гьаб кӀудияб зал бакӀалде. Гьагъаб бакӀалдаги, гьагъаб бакӀалдаса хадув, тӀоцебесе гьаб рагьара саназги, ну, дирго вас вугӀан волейболде хӀали, хьвадилха спортзалде. Анкьа-микьа классалда вугӀан дилха. Анлъулда спортзалде араб мехалъ, цо къоялъ ваилан, нормальный гъобги ваха, микьун-ичӀол бащ гьалда рукъве. Цо нухалъ ваилан сагӀат 7-ялда, цо нухалъ ваилан къаси сагӀат 1-ялда. Гьаб щиб кинилан рехала, цоги родительзабаз диде гьикъан, дица гъузда гьикъана. Гьадале муналчиро кантмаза МухӀудда вуго ХӀажимурдил вас, муналчиро ХӀажимурдил вас МухӀудда. Ну, дов ккун дица, гьаб нужер звенка кив уни, мун аскӀове чи вилан. Гъазаилсул вас спортзал, спортан хадус лъикӀ волейболист вугӀан вачӀине мун. Школда хӀали, школ цӀалулев чи гьев вукӀана, нилъер райони кӀудиязул сборниялда вачун. Гъоси просто травма щвелъ тана хадуб, гьанже МухӀудда гьикъулан, цогиз гьикъулан, гьаб щинаб жо, ну, вачӀунайилха тренерилан. ВачӀунарелъан тренерилан, директор спортивный школасда ун гьав щай вачӀунар чилан. Кин вукӀана эв вачӀунил, гъов чӀана вачӀунел, дун чӀана дабагӀаялъ гъоб цее тӀолев инчӀо. Ну, дица вас вачун, лъагӀелухъ витӀанаха цӀализеги, лъагӀелгун бащдагелъ, агъа хӀана, гъо мехалъ бахъара, чангун нух чемпионги рахъарал гӀелдерил командалъул, гьабсагӀатил бищун лъикӀав Грозныялда хӀалиюха чачаназе. ТӀанусги къезеван гъоз, Хунзги къезеван гъоз. Гьагъал гӀолохъе ругьунлъана, хъаладухъги буго доб кӀиго спортзал додина. Отоплениеги жани гьечӀи. Консервный банка гӀадин жо ишха, гъола лъагӀелхъ дуд бихьанаха. Гьагъа бакӀалда жани тренерил тӀалаги гьавун, жодорго желаниеги букӀун, директор школасги, цогигизги гьусун буквально тӀамуха, нуж щай бергьине гьулар Хундер рикьа, нуж щай бергьине гьулар ТӀанусер рикьа. Гьагъадин хӀадурар цо поколениялъ лъаб-ункъо нуха чемпионский титул росанаха районалъул. Тренер хӀалтӀулев вугони хӀалтӀ. Тренерги хӀалтӀун, лъил настроитьги гьабулеб бугони, я гьеб хина парниковый зал къваригӀун гьечӀо, гьале гӀолохъаз бихьизевана, гьадаб Газпромалъ зал базегӀан ТӀанус батӀаго кутака условиялда щиб букӀара, Гъолеха, гӀаданасда тренерас баравха. Мисалаз гъоб бихьизабулехъан нилъеда. Ну, цо-цо жо бугонаха, цо традиционный, цо-цо районда традиционный виды спорта. Ну, цебе заманалъ нилъер аниги гьел гугарухъайги рукӀана, тренерза гьечӀонигиха, тренерзаги рукӀана. Дун Буйнакскиялда спорткомитеталда хӀалтӀилев ван 6-10 соналъ. Ва нижеца гьавуна мунагьал ТӀанусица ПатахӀил турнир. Гьагъа хӀалтӀизе дун лъугьараб мех гурун, дида лъачӀо ПатахӀ нилъер районалъ чи вугин. Суратал руго Юрий Шахмурадовги, Загъалав Абдулбековги, трикогун, жогун, ковералда рагӀалда гъолги, ну, обычный тренерасул спортивный ретӀун цо пуланчиги. Гьагъав чи щивилде дикъа рехана, гьагъовгила нужехъа ТӀанусица вукӀараб ПатахӀха, значит, гьагъазулги тренер. Буйнакскиялда гьагъаб тренерлъун ПатахӀ вугеб мехалъ, гьабсагӀатил Хасавюрт буха Греметовли борьбалъун, Маккайилан цӀарги лъун, 12 олимпийский чемпион вахъанил жидер гъвасайилан гъов тренер ХӀусайнов МухӀаммадица бицун интервью хӀинеккунду. Гьагъадинан букӀинчӀеб бакӀалда цо чи тренерасул энтузиазмалъ нилъер гьаниса чи гъве вахъун чӀар гӀумру гъва гьавлив ара, гьагъас гӀезавун ана Буйнакскиялъул мастер спортаги жоги. Махачкалалъул гугарухъада данде чӀезе кӀолел команда ван гьазул. Хадув гъоги цес анаха, гъоле гьабсагӀатил Буйнакскиялда боксу развиваться гьабуни, борьба гьечӀоха. Ну, цо чиясе бараги уна, гъов чи поддержать гьавулевгуни, гъусулги бачӀинарищха настроениеги жоги гьабизе. Мисаллъун, гьале гьабсагӀатил жакъа, дуца абулевха, нилъер лъалеб жо гъоб, жакъа нилъер районалъул бетӀер вугила гьеб цебетӀезе лъугьунилан. БукӀараб волейбол гӀаги, жуги волейболист вугев, волейбол гӀаги цебетӀезейилан. Ну, гъуси кӀигихъан кколевха тӀаде, цеве букӀарас хвезе вара спортги бахъинезе, тӀаде цӀи даражалда рахун чӀезеги. Гъоле мисаллъун, гьамуши школалда лёгкая атлетикалъул, ну, цо кӀиго тренер уна, фанатик гӀадинан гьагъал лёгкая атлетикалъул гӀолохъе хӀадурулей. Ну, заслуженный тренерги вахъана, жоги вахъана. Хадуб щий кколебил жо гьикъулеб хани данлъул болельщикалги, цохӀо болельщикал цо дагьа гурун, гъол тренерзабиги рукӀун жер хабар гал. Гьанже гъозги ун лъини къваригӀинчӀеб хаб, санадги вугун чи, тӀайжалъ дуй кьолев ар харжги хвезевулев вугони, штаталги къотӀулев вугони нахъе, нахъе босулев вугони. Ну, щуха ваин, гьабсагӀатил халайха, нилъер районалъул це паровоз гӀадин гьамуши школаги гьоцӀалъайила, гьаниб цоги-цогидал росал цо-цо видал тӀад жуван, Бокьарасеб районалъ лёгкая атлетикалъул призовой тройкалъа гъоркье къечӀогун гьел рачӀунаха, газеталда рахъулан, лъади-лъалан. Ну, кихъо буго, хвезонха. Родительский собраниялъ школа рукӀунеха, родительский собраниялъ родительзе гьагъеги рахъун абиха. Сон Зубайр ватичӀо, жакъа Гъайрбег ватичӀо, метер МухӀаммад ватичӀо, гьаб щи система. В конце концов, налогоплательщикасул гӀарац вуго. Тренерси кьоли, учительси кьоли, тохтирси кьоли, милицияси кьоли нилъ цӀуналъухъ, дирги дурги, нилъер харжиси кьоли налогоплательщикал гӀарац вуго цаб жо. ТӀабуссинон тренерси кьеха гъоб, гъо тренер гъобаал чӀезеги гьай. Мун хӀалтӀулев гьечӀос, мун сонги вати, жакъаги вати илан, гьебаалда вати чиясги вукӀинчӀи хайлан данде кӀалъазекӀ гьелъосул. ТӀалабиз ккела, гъосдас хӀалтӀи тӀалаб гьавни. Гъосги ургъел гьабсагӀат хӀалтӀиги гьечӀун вуго гӀемер чи райондаги. Ну, жо нахъе ан жиндир ал чи щолелъи, гьеб кутака физика, математика гуро, химия гуро, гьебаалда чи щолелъи хӀакъа жо бугеб. Гьедин тӀалаб гьайха, тӀалаб гьавни щола. Тренерзеги щола. ГӀемер опытный тренерзе руго, гъозе гьечӀеб стимул гьабиха. Нилъеда барав гьеб щиха. Гьединабго сапар нижеца 15-абилеб, 16-абилеб апрелалъ ва 18-абилеб маялъ гьабуна Харахьи участкалда гьоркьоре росаби унел спортзалаздеги. РакӀалде ккун букӀана райцентралдаса бакъ-ирхкул рахъалдехун кколел гьел росабалъ дуниял цӀилъун, ихдалил гӀужалда, хинал къояздаса пайдаги босун, тренировкаби гьарулел ратилилан абун. Апрелалъ гьабураб рейдалъ бихьизабуна, 13 тренер хӀалтӀулеб бакӀалда Гьамущи лъагӀелухъ гӀураб васазе волейбол кьолел тренерал гурел, цогидал тренерал хӀалтӀуда гьечӀолъи. МоцӀидасанги хадуб гьенибго гьабураб сапаралъ бихьизабуна, тӀадеги цо Хъарахьи росулъ волейбол кьолел тренер вачӀун гуронани, цониги чияс бихьизабураб заманалда жаниб тренировкаби кьолеб гьечӀо. ХутӀарал тренераз кинаб спорталъул тайпаялъе лъимал куцарел ругелали цӀехезе ккелаха гьеб иш тӀаде кколезда. БичӀчӀулеб жо буго, гьениб букӀине кколеб къагӀида тренировкаби тӀоритӀулел рукӀаралани, волейболалъе ТӀануси, Хунзахъ ва эркенаб гугариялъе КъарагӀни БакьайчӀ росабазул гугарахъабаздаса гьел нахъе ккун бутӀи. Нилъер районалда постоянно хисули руго руководительзеги, непосредственно школада хисули руководительзе. Нилъее къаршин жо щолеб ятиларо, дун рази гьечӀо битӀарацинха, жеги тӀаде кӀвар кьезе кьун. Масала, сформировать гьабун спортивная школа. Сентябрь кколин цӀидахъан рагьичӀо, рагьарахъги цо-цо ставка гурин, нагрузка бикьичӀо. Гьанже гъоб гьудин бегьуларухъан, а результат хӀалтӀулел чагӀи гьудин хӀалтӀун бажавунаро. Нижехъ цо-цо ставка нагрузка букӀунин, ниж цо-цо ставка хӀалтӀанани, гьалъиназул результат букӀунаро. Попросту гъоб заман гӀоларо гъозе хӀалтӀизеха. Эц кӀи-кӀи ячун тренировкаги, гьабаал жани лъабго тренер ву борьбалъул, это 90 чи лъималги рун нижер. Жеги тӀаде роси зал позволить гьол, кӀудиял залги, кӀиго ковёрги, жодор рихьулел руго. Санаил гьале сборалда чагӀиги рачӀуна, гьаниб бойцайги рачӀуна, цо чагӀиги рачӀуна, борцайги рачӀуна. Цогиги гьаб, основном гьаб цо лъабго школха, Хъаладухъ, Хунзахъ и БакьайчӀи. ХутӀар росалъ вообще группайго гьечӀо гьел. ГьоцӀалъ Харахьиги цо-цо группа, жанисан нилъеца босанани, уже дой Харахьи участка щвезегӀан халайдул АхьалчӀи, ШототӀа гьадал киналго росай, гьадал кинал группайго гьечӀо гьадал. Уставать гьолин. Группа рагьичӀин, гъол лъимал, гъолго къватӀахъеги. Гъолго къварилечӀеялдеги ха, гъол цо клубалдеги бататаралда инарищха. Гьанже цо-цо лъимал дара, сообразительный лъимал хара, ресуги родительзаца. То рикӀа-рикӀа росалъе гьанир рачӀун гъол рачӀун. А на местах гъол группаги рукӀарани, хӀалтӀул чагӀиги рукӀарани, дол лъималазул охватги варани. Нилъер зал гьечӀо, рос гьечӀил азиялъ цониги. Жиб-жиб росулъ спортзал ратила нилъер. БатӀаго скудный инвентарь ратиларо, гьабизе рес гьалуго. ГьечӀо, нагрузкаги гьечӀо, хӀалтӀухъ чагӀиги гьечӀо, хӀалтӀиги гьечӀо. Гьаб росабалъил ун гьаниса нилъеца кӀиабилеб проводить гьабураб первенство района букӀана, первенство ДЮСШ-ха. Гъоб букӀана гъоб предыдущий первенствоялда рукӀараб победителал, финалистал, первый, второй номералги риччачӀого, гьал цозги дагь рес кьезе рукӀине гьабун букӀана гъобха. Гъол лъималазул желаниеги бачӀине, гъолги выходить гьазе рукӀине. Гьениги первый место лъалаха, микьго первый место гьаниб щванаха, лъабго БакьайчӀи щвана, кӀиго Хунзахъ щвана, цо БуцӀраги щвана. ХӀалтӀи гьечӀил азе росалъ хӀалтӀулел гьел гӀолохъе. ГьоцӀалъ, БуцӀра, гьанчи Харахьи, Хъаладухъ, БакьайчӀи, Хунзахъ, ТӀанусиги группа. Гьелел группа руго. Гъоле гъодина жо гъози рес кьун букӀана цо дагь жалго проявить гьазеха цо. Гьанже хӀалтӀизе, гъол ниж гӀадинан хӀалтӀилан гъол лъималатӀаса требовать гьазе дида кӀолар гьел гӀолохъасаха. Масала, цо группалъигун харжги кьолечӀун, кӀи группалъ гъоза хӀалтӀилан щивха. Гьанже гьаб, как бы, основной лъималги нижер руха, нижер гъоб нагрузка гьечӀогойилан хӀалтӀи чӀун ниж бажунар, гъол лъимал терять гьабун бажунар. ГьабсагӀат ниж чӀанани, как минимум, лъабго сон къваригӀун гьал лъимал калиго лъезе, на результат рачинха. Буго нилъер гьабсагӀат нормальный сборныйги буго, лъималги рулъикӀа, количествоги, контингентги щибго гьечӀо. Единственный жо цо дагь цо поддержка бокьила, поддержка къваригӀун буго. Гьеб поддержка, по большому поддержка гьолчеги цохӀо кӀиго чи вухун нилъер Хучбар ва Хучбарги, Илдар, Илдар вугоха. Гьеле нижехъе кумек щол чагӀи. Ну, последнее время нилъер лъалаха гъол Хучбаразулги иш цо гӀемер лъикӀ гьечӀого буго. ЦегӀад кӀуди кумек гьавзасанги щол гьечӀо, жоги хьул буго, дальше кумек гьалилан. Гъозул гӀан гури чагӀи ругелъул хали, именно гъозда бачун течӀо, цо цоги-цогидеца внимание кьолеян. Гъоб улбузул суалги кьолеян дуца, Гъарибек. Ниж битӀаразани, нижер где-то процентов 30 нижер хӀалтӀи кумек ккола улбуца. Нижер родительский комитетги, председатель родительского комитета. ЦӀакъ активный гъол чагӀи руго, гӀолохъе руго, родительзай руго, руччаби руго, улбулха, эбелал руго, эменал гуриги, гьелгицин рачӀуна, интерес уна. Жодорго къваригӀаржун жеца абулха, гъоз носал гьола, гьаб залалда сверун хурхун гьоле толе жоги гӀемерис гьез гьабула. КӀудий помещениеги бугелъулха, балансалъур залги гьечӀо, биччар гъурущ гьарацги унаро, основном гьеб финансовый рахъха, обустройство гьаб зала кинаб жо родительзац бачун жо. Гъол лъимал улбул къецаде рачӀунгутӀи дуца щиб рикӀкӀун? Улбул къецаде рачӀунгутӀи интерес гьечӀолъи ин ккелха. Гьанже гьалаб нилъер ахирисе первенство инчӀищха районна? Гъоб лъимал цебесеб къоялъ цӀануан. Цебесеб къоялъ цӀануан, нахъисеб къоялъ борьба ана, гъол рачӀарал лъималазда гьикъулев ана, ну, нижедаги на лицо дагьда ккун лъалелъул гъозул хӀалха. КваначӀого бачӀар кӀиго лъимер руан, гьагъа нижеда лъарахъ выявить-ора. Радал соревнование тӀинивго кӀиго лъимер бороться гьазе, батӀи-батӀи родительзабазухъа. Завтраки гьабичӀо кваначӀого кӀиго лъимер. КӀудигӀанго тӀалаб гьечӀолъи ккеларищ гъоб эбел-инсул соревнование выступать гьазе ине лъимер радал кваначӀо кин ине гьол. Кваназе кванан, отдых ккегьун, хӀадурун ин ккеларищ гъоб, не то что хадур рачӀинха. Наоборот, цӀакъ хадур чӀараги ругьунха. Хадур чӀараги ругьуна, ну, гьагъадигӀанго интерес гьечӀо гъоб, нилъеца гӀи-боцӀигицин радал кӀалцӀи хер жо кьечӀо, лъим кьечӀо, къватӀи гъой гъолароха, тӀубалайищха. БоцӀулгӀангицин интерес гьечӀо лъимал тезе гьелищха. Дида бичӀчӀуларо, щай тренер вукӀа яги цогидавго хӀалтӀухъан вукӀа, хал гьабизе вачӀунев дие гӀоло вукӀа яги районалъул бетӀерасе гӀоло вукӀа хӀалтӀуде хьвадизе кколевали. Кибе ара нужер хӀалтӀи кьолесулгун гьабураб къотӀи? Яги нужее щвараб дагьаб батананиги, гӀемер батаниги мухь, диейищ яги районалъул бетӀерасейищ нужеца кьолеб? Лъил лъимал нужеца куцалел ругел? РакӀчӀун лъала дир куцалел гьечӀолъи. Нужеца куцалел руго нужго гӀураб, гӀагараб росдал лъимал. Гьез росарал бергьенлъабаздасаги, ккурал цересел бакӀаздасаги рохизесел чагӀи руго нуж. Гьединлъидал щивасул бахӀарчилъиги гӀезе ккола, биччараб гъалатӀалъеги мукӀурлъун, дидаги цогидаздаги гӀайибалги чӀвачӀого хӀалтӀи гьабизе, яги дие хӀарамго щвараб мухь хӀажат гьечӀилан абун, цогидаб гьеб хӀалтӀи гьабулесухъе кьезе. Гурого, гьединан нуж хӀалтӀилел ругонани, киданиги цебе тӀоларо нилъер районалда спорт. Дун гуро кинав вукӀананиги тренер, тӀад вугес виччан вукӀа, виччачӀого вукӀа, гьесул хӀалтӀи къимат кьолев, яги гьев хасаб мурадалъе гӀоло къватӀив чӀвазавизе бокьарав чи. Гьеб гьабизе ккела тӀад тарав нухмалъулес. Амма жив хӀалтӀудаги вукӀанин, дица бицунеб жоги мекъаб бугилан нугӀлъи гьабизе бокьарав чи ватанани, гьев нижеда аскӀове вачӀине бегьула, дица нужеда бихьизабила гьенир ниж араб заман ва щиб къоялъ ун рукӀарабали. Гьаниб бакӀ ккун букӀаго, абичӀого гӀоларо, цо рахъалъ босанани, дица расги гӀайиб гьабуларо тренировкабазда ратичӀел Хунзахъ спортивный школалъул хӀалтӀухъаби Атаев Гьиматида, МухӀаммадов ТӀайгибида, МухӀаммадов МухӀаммадида, Саидова Асиятида, ХӀажиев Зубайрида, БатӀалов Зубайрида, МухӀаммадов Арсенида, ГьоцӀалъ спортшколалъул тренерал ГӀабдулхӀалимов МухӀаммадида, Бияхъаев МухӀаммадида, ХӀусейнова ПатӀиматида, ГӀабдурахӀманов МухӀаммадида, Къадиев Гъайчуда, Гереев Муслимида, МухӀаммадов Ибрагьимида ва Харахьи спортшколалъул тренерал МухӀаммадова ГӀайшатида, ХӀасанов ИсмагӀилида, Каримуллаев Каримуллаида, МухӀаммадов Максимида, ХӀажихӀусейнов ХӀажихӀусейнида ва МухӀаммадова Зулайхатида. Гьеб буго лъабабго спортшколазул директорзабазул ва завучазул гӀайиб. Гьел церехун рехсарал спортшколалъул директорзаби ХӀасанов ХӀажимурадицаги, ТӀалхӀатов МухӀаммадицаги, ГьитӀинавасов МахӀачицаги букӀине кколеб къагӀидалъ хӀалтӀухъабазеца хӀалтӀи рачӀун иналъул тартибги, ратичӀел рукӀунарел хӀалтӀухъаби нахъе рехун хӀалтӀиги гӀуцӀун букӀарабани, гьадинаб хӀасил гьениб кколароан ва хӀалтӀул хӀасилги гӀемерго лъикӀ букӀунаан. Нужеца нужерго рокъоб гьабулеб хӀалтӀи квеш гьабулев мастер вукӀа, цогидаб ишалъул чи толарогури хасго хӀалтӀилев вугонани. Щай гьел тренерал тезе кколел хӀалтӀуда хӀалтӀилел ратичӀони ва гьечӀонани? Щай учительги, врачги ва гьел гурел цогидалги хӀалтӀухъаби хӀалтӀуде кватӀизецин бегьуларел, гьел нахъе рехулел? Щай тренерал хӀалтӀуда ратичӀел нужеца цӀунизе кколел? Гьеб дида кинго бичӀчӀуларо. Гьезие закон-къанун батӀиябищ бугеб? Гуро, батизе бегьула гьез нужее гьабулеб нижеда лъалареб хайирги. ХӀисаб гьабеха, районалда вуго кинавниги 57 тренер. Гьезда гьоркьоса 37 тренерасухъе щун нижеца хал-шал гьабун буго, гьел хӀалтӀуда ругищали. Гьезда гьоркьосан хӀалтӀуда ратун гьечӀо 21 тренер. Гьеб чан процент кколебали, нужецаго хӀисаб гьабеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел. ХутӀарал 20 тренер вугищали хал гьабизе букӀарабани, киб бугеб гарантия гьел киналго хӀалтӀуда ратилилан абураб? 60-70 процент хӀалтӀухъабазул хӀалтӀуда гьечӀонани, кинал хӀасилал спорталъул рукӀине рес бугеб? Нух гьечӀеб кьуруги, кьо гьечӀеб гӀурги букӀунарилан абухъего, хьул буго гьал церехун кӀалъарал гьалмагъзабазул ракӀ унтараб суал, спорт цебетӀезабилъи гьабулеб хӀалтӀи тренеразги гьабилин, гьез ва лъималаз росарал бергьенлъабаздаса росуги районги чӀухӀилилан абун. Ахиралдаги бокьун буго, кинавниги чиясул гӀакълуги, пикруги, лъайги цо букӀунарелъул, дица гьабураб, абураб жо мекъи бихьаразда, гьечӀого жидеда гӀайиб гӀунтӀизабулел ругилан ккаразда дида тӀаса лъугьайилан гьаризе. Гьалдалъун нижер передачалъе бихьизабураб заман ахиралде щвана. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.